Beddeɣ di tewwart, wa ci ɣar-i iɣir. Amer a cem tfehmed inay min dam nniɣ. الله يرضي عليك. Apisus n Jipisu dayes tabuyeḥyit. Seda leɛyun nnab, umam tuɣa tenɣit. Ajdid mliḥ. Aqc xali Ḥamida. Zayed xali Ḥamida. بسم الله. عليك ربي البركة. يا عبد النبي، يا عبد النبي. الله يرضي عليكم. تبارك الله. يلا يمدوكال، مرحبا. بسم الله. هاي، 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 هاي. بسم الله. صافي، سوجد ماميطة اللي عزي حسين. الله يرضي عليك. خلينا عرياش. بسم الله. سير خالي حسين. بسم الله. من غيسير، من غيسير، من وتوري خير، خلي يفسر. أوه، يا ميدي، أسو يا مان. توغ خدمة كيجن غاسي غاتين تيروميين. شان ديك نتغاتين. توغ تكنتاغي مليح. تبارك الله، غي توغ يتزيد خان غاسي زوير. تبارك الله. توغ السخدة زيزانش. ما شاء الله. غي الناس كورت غا تبارك الله، شي نغ تكس 4 يترو، 5 يترو. يتكسي شنو؟ توغ الطاروت غا ثلاثة ثنايا. تبارك الله. كان 100 وشي حاجة، يتوغ دير كوريني دي خدمة. ونفارض الماكلة، الصفوغ نتغا برا. توغ نتك ماميتا، مود قدورة آخر بحار. Imddukar, nhar-a ira ɣa-d xuya Ɛebd Nnbi x Ṛebbi, wa igga lgamila. Inna-yas-d xuya Zuhir i wamamec, inna-c inewjiwen nhar-a zeg Uliman. Igga Ṛebbi lbaraka. Oh, الطاجين marche. والله إلا يسوجد الطاجين. Ana ẓar xuya Ɛebd Nnbi, amamec teǧǧi. الله يرضي عليك السي زهيرين. Amek igga Ṛebbi. Wa terqed rxu هذه الديسكو اللي سوقي بلاتي. ايوا ماري، ماري، هو السي زهير. ودي والله لاباس. تحية زق مدوكار إذا غير تخماما، الله يرضي عليهم. نهار السي زهير غانغ يمدوكار داسن زي قوليمان، زي فرانكفورت. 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 أوه. شحال وانكي ماميتا خ ربي، وانكي ماميتا. روح، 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 انت مارميتا خ ربي شوية. خ ربي وانكي مارميتا. 5 أيام، 4 أيام، ودار. سقامي. من سيمانة. أكثر. ما أكثر عاد. أكثر. معليش. زي مرمي، زقامي توسا أمينة شوعة، 2 سيمانة، 15 يوم. أسين كيش تحية أمينة شوعة. أجن تحية أمينة شوعة. خديجة أسركاح، الله يرضي عليك، السنة زغنغة، تسمو زغنغة. تحية الزيوة. Ɛebd Nnbi, tni d imddukar, ggwan zeg Uliman. Zeg Uliman, zeg Frankfurt. والقضية ذا يسيسو. ذا يسيسو. خما تبارك الله يويسو. أتقد الطاجين أمقران. الطاجين مورا. خمي الطاجين. دنيتو مورا. السيادة تعذرتها صراحة. بالله لاباس. هامو، يامو، كلشي. حتى ماشي ناني نقهوة كست السنتاتي. توا تصدع نشك خاصة تصنيو ذي. ما تزنزاد، ما كذا. كوريج من. كذا مني مليح. هاتش كوزينة نش نقيت ثم مرة تعذرت. الحمد لله كلشي. أقش غانا الطوماطيش، البصل، البطاطا، الزيتون، الفلفل يتقسم. سوجد كلشي. كلشي. مشروبة، كلشي دايس. كاع بير بركة. مشحال يوجوني دغيا خ ربي نيغ؟ شي 5 يدسن سي. 5 يدسن. واه. هذيك. المهم جيت مفاجأة. جيت مفاجأة. واش بقى والو، أرداسن. صافي. المهم نخشين، نبدا أمزوار مامش نتك، أمشناو برقاش، وني تبغي تقن مارميطة-ني، تواريت. وني تبغي تقن مارميطة. وني تبغي تقن تيدي دوزة. شدو برقاش. الخميسي غنبدا ذا مزوار أخويا عبد النبي. مزوار، باش نبدا زكويسو. تحيا ريسو. تحيا ريسو مليح، خني غيبدا رب سرعة. هذا يسنق رب سرعة سي زوي. إن شاء الله، يلا، بسم الله. إن شوني فلينطلق العداد، ياك؟ والله يا بسم الله. Mamec twalam qibar-nwem Ɛebd Nnbi, iteɛjib-as rḥal ad ixdem ccɣel di kuzina. U iferreḥ aṭas xmi itwara ggwan-d ɣas inewjiwen. U iteg marra tizemmar-nnes bac ad issufeɣ lgamila niɣ marmiṭa-nni tecna. U leɛdu-nnes ameqqran, ur nni s ɣa iɛeyben lmakla. Mamec twalam qibar-nwem nhar-a igga marmiṭa n ṭṭajin s wisum. U inna-ya-d asen xemsa inewjiwen. Walakin yugi ad yini min ɛnanina. Qqimet akid-neɣ. Aqca سي زهير شوية باش تقريب قصي النفس. ها. ها، تشمو. ها. والله إلا باز أخويا. ها، شي فيوري مار. باز. Ha, hammu. Allah yarḍi ɛlik a Si Zuhir. Taḥiyya zeg imeddukal-inem n Iqemmamen. Rebṣel-nni yugi ad iqḍeɛ, Ɛebd Nnbi. Yugi ad tgreḍ aṭas n lebṣel bac ad ineqqeɛ nican. Rebṣel iticc-as refwaḥ i marmit tecna. Wa da yeswa rebṣel aṭas, wa da yeswa walu. Aqc a Si Zuhir ad as-nger rebṣel rxu. Rxu rebṣel. Rebṣel. Tfaḍḍel a Si Ɛebd Nnbi. Si Zuhir, aqc tebɛa kan ḥak cwiya n teṣber. Aqc tbarek Allah, rqesba rxem. Rqesba, wanta d abeldi, Ɛebd Nnbi. D abeldi, wa days ila ingri ni 16, days ɣar ɣbar d waman wanu. Maca itfuḥ lebda xmi tiri rḥajet n ɣbar. Tfuḥ, Ɛebd Nnbi. Tiri ɣas bio, naturel, neqqar-as bio. Naturel, nican. Di bas. Ṣafi, cfa u ḍabiq txarbi, Ɛebd Nnbi, la? Taqbit. Ṣbaḥ mcad. Ay tfuḥ, aqc ɣar rriḥet n ssantati tcad. Iwa ibawen ma tgid ca n triba ḥeqqani. Giɣ ci ḥaja. Qa xafi triɣ ida day tɛaḍ ɣa triba tẓri. Maɛlic, qa days nɛad ibawen n triba. Melmi ɣa neg triba? Rebṣel n wafa mujud. Mujud, qa yalla yebda ad iqɛed mliḥ. Mliḥ. Neg triba, tiwcin ixfa wiccaten. Ṣafi. Ṣafi, Si Zuhir. Yalla, zid, bismillah. Yalla, ggwa nkemmel x marmita. Aqc a Si Zuhir, rxu, ad nessired rqesba mliḥ. Aqc. Bac ad tḥawar x waman, a Ɛebd Nnbi, qa nnan-ac aman ixeṣṣa xas ad tḥawar. Awa, nnan-ac qa aman ad nqeḍɛen. Ad nqeḍɛen. Nẓar walu. Marra min ɣa tgid neɛma sidi aman, ixeṣṣa lwaḥed ad itḥawar x waman. Ad itḥawar x waman. Wallah lɛaḍim, parce que, yeɛni ssudud iwḍen 28 di 100 daysen lkemmiya n waman. Hwan ktar zi 70 di 100 hwan. Iqseḥ. Fehmet? Xuya, anuten neqsen. Anuten, anuten, nhar qa qqaren. Car d ajjit ɣir aṭas i yeḥrem lana anuten neqsen. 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 Wa daysen bu yaman aṭas. Jafaf aṭas, wa iwet i wenẓar. Neqsen wanuten, iqseḥ ccɣel a Si Zuhir. Aṭas wa iwet i wenẓar. Umi qqaren qesba n tmurt a Si Zuhir. Awddi, Allah yarḍi ɛlik a xuya Ɛebdi, tfuḥ. Nec ɛejba-yi rfwaḥ, dayes rfwaḥ. Icna di Ṛebbi lbaraka. Ad ijj Ṛebbi imeddukal-nneɣ marra i txemmamen. Ad ijj Ṛebbi ṣḥab Dortmund. Meskina ict temɣazi numru n 7, d yessi-s iḍenna d usin d ɣari d aswin d ayati. Wa? Tga-sen ijj n taḥiyya. Mani nitni? Zeg Uliman, zi numru n 7. Ad ten-ijj Ṛebbi, Allah inewwer-hum ṣḥab Dortmund. Aqc a Si Zuhir-inu. Xur tqessiḍ ṭumaṭic a Ɛebd Nnbi. Ad nqess ṭumaṭic, ad kis-neg ṭumaṭic a Si Zuhir, akwisum di ṭṭenjar. Ṭṭenjar n wurar, tbarek Allah. Imeddukal qa qqim-asen 20 minutes ad d-asen. Nniɣ-ac mamec ma tara ɣa ntxak ca tseqsan xa Ɛebd Nnbi. Tseqsan xafi aṭas. Ṣḥab Hulanda, ṣḥab Aliman, Biljik, Fransa, Spanya, ṣḥab tamurt. La, ssa traɣan-ac-d. Ṣḥab tamurt-nneɣ traɣan-ay-d. Marra traɣan-ay-d imeddukal. Ma ca Allah. Ad asen-ig Ṛebbi lbaraka ijjen ijjen. Lmutabiɛin d lmutabiɛat. Allah yarḍi ɛlik. Tani d jdid, lmutabiɛin. Lmutabiɛin d lmutabiɛat, tani d jdid. Allah yarḍi ɛlik. Hay, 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 ya Ɛebd Nnbi. Sakin marra nɛis xasen x imeddukal, nec d cc. Acu marra min itraɣan, u ǧi qqan-ay cekwa, qqan-ay cek Zuhir. Ad ten-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Wallah ila nec ra nec zi nniḍam ismakkiɣ, sbeddan-ayi. Iwa, Zuhir, siweḍ sslam i Ɛebd Nnbi, seččem x Ɛebd Nnbi. Urupa, wenni day d-ɣayraɣan zi Hulanda, nna zeg Uliman, qqan-ay siweḍ sslam i Zuhir. Ṣafi, ad ay-iwcen x nnifiza dra. Ac-d-ḍebbaɣ ijj n kuntrat a ssi a xuya Ɛebd Nnbi. Acmar iruḥ s kuntrat, ṣafi. Ad aḥ direct ad ikken ccwa. Ccwa Ɛebd Nnbi. Iwa, ad ig Ṛebbi lbaraka. Ad ig Ṛebbi lbaraka i imeddukal-nneɣ marra. Allah yarḍi ɛlihum. Qa wa daytni lḥeqq wi d-ɣa-yasen. Qa wa daytni d wi d-ɣa-yasen. Wa ad yas ijj n ssayed, rxu ar d-asen acini. Tni day xemsa n iwdan i d-ɣa-yasen, ɛǧib. Xemsa n iwdan, wa, xemsa, wa daytni ijj n ssayed. Wac qqaɣ ca ar d-asen. Ar d-ɣa-yasen. Ar d-asen, ad ẓan min ɛnan yinni. Iwdan ssnen-ten lmutatabbiɛin-nneɣ. Ssnen-ten, wa. Yak, meɛrufin. Meɛrufin. Iwa, ṣafi, mara meɛrufin. Qqimet akid-neɣ, ad nɣza wakin ɣ d-ɣa-yasen nnhar akin ɣ immunsu. Allah yarḍi ɛlikum ay imeddukal. Taḥiyya zzaywa, ijjen ijjen. Aqc a Si Zuhir, lmerḥala wis tlata. Huy, huy, ṭumaṭic. Ṭumaṭic. Nniɣ-ac a xuya Ɛebd Nnbi, tṭewwaḍ rxu teqqaḍ lmerḥala, teqqaḍ lmutatabbiɛin, lmutatabbiɛat. Ay, ay. Aqc a Si Zuhir. Raja. I lmerḥala wis ṛebɛa, min days ɣa tegged? Rqesba. Wis rebɛa wa, wis xemsa d wa. Ɛad ini ɛad lɛeṭriya di. Allah yerḥem walidayk. Ǧuk ttani. La, wa tersiq ca, la, haqc. Wac inna tersiq? Tersiq walu. Haqc. Ṭumaṭic. As-neg lqesba-nnes, kulci. Ha Ɛebd Nnbi, lxutama ɣ lmerḥala wis rebɛa, yac? Lmerḥala wis rebɛa, Si Zuhir. Tbarek Allah, lqesba. Lqesba. Lqesba n teḥwict Ɛebd Nnbi, tbarek Allah. Ca n lqesba. Ma ca Allah. Yettfuḥ. Awc izemmar ick a Ɛebd Nnbi, ma teqqareḍ s tidet. Allah yerḍi. Kulci snu. Tuɣa snanni tipi. Tuɣa snanni, tuɣa tettext. Tbarek Allah. Haqc, ad igg Ṛebbi lbaraka. Haqc, temci traḥ. Zid, zid, qes, qes. Lqesbar. Lqesbar mara wa iqess rmut, tesxedmact. Qa twayd ameẓyan, twayd ayt tebrit mamit, qa twayd ijj tamwact, Qarablanka. Di Bni Cika. Aṭas n medden qqaren-i Ɛebd Nnbi ma zi Bni Cika. Mayemmi ɛiceɣ din aṭas, bin zi qqaren-as qa iɛic da. Qqaren-as mmi-s n Bni Cika. Wah. Cek manis l'aṣl nnec a Ɛebd Nnbi? Aṣl-inu ssa zeg Ufra, Si Zuhir. Zeg Ufra, zi Bni Buyefrur. Zi Bni Buyefrur. Maca c inna Zeɣbubi nhar-nni, inna cek zi Bni Buyefrur. Inna cek zi, inna ma ca Allah, inna deg-i da ijj n lefraḥ, tmic ẓriɣ. Ẓriɣ. Wallah lɛaḍim, meskin. Zeɣbubi meskin. Waxa. Tennid-ayi di Bni Cika, tuɣa txeddmeḍ din trased, yac? Tuɣa xeddmeɣ akid ijjen ɣas iɣatin tirumiyin. Can deg-n tɣatin. Tuɣa tgent aɣi mliḥ. Tbarek Allah, aɣi tuɣa itzayad xan ɣa Si Zuhir. Tbarek Allah. Tuɣa ssexda zizanc. Ma ca Allah. Aɣi nnas kurt ɣa tbarek Allah, cin ɣa tekkes 4 itru, 5 itru. Itekkes ijj n tɣatin. Tuɣa taru ɣa trata, tnayen. Tbarek Allah. Can 100 u ci ḥaja, i tuɣa di lkurin i di xeddmeɣ. Tuɣa nfarḍ-asen lmakla, ssufuɣ-itent ɣa barra. Tuɣa nteg mamita amu deg dura x rebḥar. Ijumar, nufa ijj n wajraf n tzizwa. Di jjar. Ayraf n tzizwa. Ayraf n tzizwa. Amu di lexrawa. Di lexrawa wa tiri ra yijj. Nnas-nni ḥaram naqqa ayraf n tzizwa. Zid? Nnas ad t-id-nekkes. Tuɣa mamita tameqqrant. Nruḥ nsaqa-d, bac as-qqaren. Deg Imarruf. Negga yarud waǧi wenni tmenzan. Ɣaneɣ tcikita, ɣaneɣ negga qarit-as. Yeɛni tdipanam wa? Ndipana, negga rum g ijj umeqraj. Wa? Rum-nni, ggiɣ-as timessi, ggiɣ ddexxan, ggiɣ tammuqa, zeɛma. Iḥrem-nni menɛen mamita diha. Ami xas nekkes ijj n uẓru yammu. Wa? Ucan twar tbarek Allah timejjin n tammant, ma ssnen. Tuɣa dayes tammant. Tuɣa dayes, wallah lɛaḍim, ma ssi mejga tammant. Mecḥal dayes tekksem xa Rebbi? Can 7 kilu. Tbarek Allah, i tekksem n tammant. Imcumen-nni tuɣa nekki dinni ɣas aqqa mqasat. Wa? Nitni bdan deg uɣrum-nni tammant tzemmar. Aw cajju ijjni-nni, ay, uqay teqsa yuɛeddi, sniɣ-as ccida aṭas. Dewxiten. Ad dewxiten. Wallah la dewxiten. Tammant xmini tira, xuṣuṣan di leɣwabi. I leɣwabi qa tuɣa kulci naturel, ṭṭabiɛa. Anect-nni tuɣa xeddmeɣ dinni. Wa? Tuɣa tiɣrasin min tafam nnica, netta min tettawiɣ. Tawiḍ-tent-id i wenni-k, tuɣa ɣas beɛda tizizwa-nni? Tuɣa ɣas tizizwa, tuɣa ɣas n 60. 60 sna. Wa, tuɣa irant tiznuza tammant, tuɣa. Allah yerḥem. Ɣas ncan deg n tammant feckar. Tuɣa tzemmant-nni s ufus. Tbarek Allah. Naturel tammant-nsen nitni, jjit-nni. Ɣasen marra dinni, kur taddart, ɣas tafeḍ 10, 20. N teɣrasin. Wenni wa ɣa yeǧǧa walu, ɣas yaf tnayen, tlata. Rxunt tammant a Ɛebd Nnbi, kura ma mec d-iteffeɣ llun-nnes. Waǧi bu kur ma wenni llun-nnes lebda. Ijuma tazeggaɣt, aywa. Ɛla ḥsab reɛcub. Ijuma tazeggaɣt, ijuma tacmart, ijuma tabarcant, ijuma. Kur mamec, kur aseggas mamec. Kur 6 chur mamec. 6 chur tabarcant, 6 chur cwiya tawraɣt. Wa tiri bu di cten marra zi rebda. Allah yerḥem. Tbeddel. Ɛla ḥsab min ntett. U din i tremdeḍ tgant ṭwajna, mud, mamayta, iserman, tbarek Allah, pulpo. Ma sifani pulpo. Zi rebḥar. Zi rebḥar. Maca ma tuɣa tjemɛem-ten nnit beɛda, niɣ tessaɣem-ten x yebḥayen? Nmenneɛ-iten nnit. S ufus-nwen? Wallah lɛaḍim la nnit. Ẓriɣ. Akken ɣa nemneɛ di jend can 4 kilu. Taṣennart, tgem taṣennart? Taṣennart, negga-as rbuɣa i tṣennart-nni. Rbuɣa? Rbuɣa ncin, ssehwat, din di fundu, nejja firu-nni, nerha, almi ruḥeɣ ɣer ufiru-nni ufiɣ yejbed. Nniɣ-as wa ssimin di, ttqeɛɛadeɣ, ttqeɛɛadeɣ, ufiɣ d pulpo. Pulpo i tmenɛed? Menɛeɣ-d pulpo. Teggid rbuɣa, tmenɛed pulpo. Wa, almi d-yaweḍ, tuɣa din ɣa ncu, nekkni di tuɣa ncu di tṣennart-nni tameqqrant. I pulpo, mec tuɣa s-tgem ṭṭyab-nnes a Ɛebd Nnbi? Nesnana d amezwar g waman. Yetnana g waman. Ma smeciten idda kwacna, nmenneɛ-itent d zzit mliḥ, s ijj ukeccuḍ niɣ d aẓru. Mayemmi teddzem? Can nesri di rebḥar, niɣ yeddez mliḥ. Mayemmi teddez, mayemmi teddez? Bac ad yarḍeb. Ya, bac ad yarḍeb u yiswa. Wa, dinni imucan-a, xas ad tekked mliḥ, ad teg deg waman, Mi ɣa yengu waman mliḥ, ad ak-isseg d aɛerrawez, tetted xmi tetted pastila. Iṣbeḥ. Awi, ma lmadaq iɣasen. Tuɣa da ijj n tebrida n lebḥar, mara wa hwiɣ lebḥar, wa ttiriɣ mliḥ. Hada ca n 9 snin necc hewwiɣ lebḥar. Iwa gg-asen ijj n taḥiyya i ṣḥab Bni Cika, ṣḥab Warc. Wa ijj n taḥiyya i ṣḥab Bni Cika, ṣḥab Tawrirt n Warc. Marra ṣḥab mani da ittuɣa di Trat. Maca as-qqaren i umcan nneɣni. Tajirmant, Tajirmant, Tibuda. Marra imcan-nni tuɣa tekk-d sna. Marra tekk-d sna. Qarablyanka. Tuɣa ttemsal qa dinni x ibarca n lḥerraga-nni texsen ad qulan deg-nni. Wa msakin nebda tuɣa ttazzalen dinni x ibriden. Tuɣa mawjud inebjiwen ḥekken. Ara ḥekken-d a si Zuhir. Ara ḥekken-d nesteqbel in ca Llah. Yalla, zid, tfeḍḍel, tfeḍḍel a xuya Ɛebd Nnbi. هاي، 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 هاي. مرحبا بكم. أهلا وسهلا. أهلا، السلام عليكم. مرحبا. اش تجيد مليح؟ اش تجيد مليح؟ اقش خالي حميد. هذا فرانكفورت مع فرانكفورت، هانا وصاحبي. هانا. هانا. هانا بالطوموبيل. الله يرحمه. نعم سيدي، اقش ينوجيون، اقش وسير داك ينوجيون. اقش خالي حسين عاود. خالي حسين. عقرتني. الحمد لله. الحمد لله. مليح. خالي حسين. سيدي، شكرا، شكرا، شكرا. Xali Ḥusayn, uni ɣa ǧa muṭar-nni tlata n tjarra-nni tges bandira-nni n Lmeɣrib d Imaziɣen. Wa, qa iteggar ma s yar ɛwin mi xas iggar. Ruḥ Ḥusayni. Aqc Si Ɛumar. Aqc xali Ɛumar. Arwisi. مرحبا بهم صحاب الرويسي خويا عمر. الله ينورك. Aqc Si Jamal. Si Jamal. السلام عليكم. الله يسلمك سي عبد النبي. شو من سنين. Seqsi-t a xali Ḥusayn, nniɣ-as inewjiwen manis, inna-yi zi Frankfurt, ibuqa awd appi. La, la, ibuqa. Ibuqa. Ijjen zi Heidelberg, ijjen zi Hanau, tnayen zi Rwisi. Ad ikk Ṛebbi lbaraka, ma ca Llah. الله يرضي عليهم صحاب الإيمان. Qasma mi d-tas, xtamment-nni di sseɣmayen acewwaf wa. Ad waliɣ imɣar ay d-. Ula d ijwa d as-tenniɣ, awel merra i d-nniɣ. Aci jar بخير يا حسين، مرحبا بك. Ḥas, ḥas. Ad yemci tifetta bḥal tɛemmas iqeccu. Marra d as-tesseɣmi. مرحبا بكم. مرحبا بكم. زيد خالي حميد، عاد تدين وجيوان. بسم الله. الله، الله، الله. مين ده؟ مين ده مع عبد النبي؟ مين ده؟ مين ده؟ بسم الله. الله أكبر. بسم الله. بسم الله. طاجين. اللهم بارك. الله يرضي عليكم. يا رسول الله. مرحبا بكم. الله يرضي عليك. بسم الله، بسم الله، بسم الله. Min ɣa ksiɣ, min ɣa ksiɣ, min wa twariɣ ca, xali ufsa. Oh, ya widi, a Suyaman. بسم الله. Ṛebbi lbaraka. الله بكم، مرحبا بكم. Dukkan. Marra yid-sen usin-d ɣar, Ṛebbi lbaraka. Xsen ɣer lquz. Ɛebd Nnbi. Wa. Ma d zzect-nni. D zzect, wa. Ckarant n Mezruk. Wala inni xabayen illa d zzect. Taciɛt n Mezruk. Acɣar imi nɛawed cwiṭ di zzect. Ɛzem, ɛzem, ɛzem. Ad ɛezmeɣ xsen uɣrum. Aqa d aya aɣrum. Wallah. Iwa. Aɣrum n tefqunt. Aɣrum n tcini. Ar ccmamita. Ṛebbi lbaraka. Taḥiyya s imeddukal i d-ɣana yusin. الله ينوركم. Ḥamid, wa teggid bu lḥess tusid. Aqc xali Ḥusayn, yusi-d lxuḍar. Idduz, idduz xali Ḥusayn nhar. Iwa lḥess maci g lḥess. Iwa teggid bu lḥess. Ini qa ggʷan d inewjiwen am wijjit. La, bac a c-iniɣ mamec, a c-iniɣ mamec. Xali Ḥusayn, netta tuɣa yenna nneḥdin, nniɣ-as nneḥdin, ṣafi, tfehmeḍ? Ma ca. Xali Ḥusayn, mec tufid lǧiwed n tigi? Lǧiwed d awḍan, ani. Wallah illa d awḍan. Ɛebd Nnbi ɣza da yesi meskin itnewwa. Ac-d-yawi Ṛebbi nni texsen wur-nnes. Qal ccix ak xayr ḍebban, ay d-awḍ alima d uxeṭṭa ḍaɣ ad tactidi. Ac twariɣ nni? Ad tesgwariɣ nni. Ṣafi. Hada, hada, hada. Ani ɣad afɛem cnu Ɛebd Nnbi. Xas tebbaḍ asmerc da xali Ḥusayn. Asmerc, wallah ɣa ma ḍebbax-as. Zeg uliman. Zeg uliman. Ṣafi, ḍebbax-ak xali Ḥusayn. Ṣafi, ḍebbax-ak. Nniɣ-as tarumect, ad yesrem netta. Bismillah, iruḥ netta tamesrect n tarumect. Mara tarumect, tar tamesrect. Ad tedwir tamesrect. Ma yemmil. صح. الله ينوركم. Tuɣa ssidin lxiri. Tuɣa ssin amari wa dayt-nni. Nec tuɣa ẓareɣ tinni xumuṭani tlata n tjarari. Tlata? Ɣas rebɛa ict i tgit d umuṭu. Zeɛma cuf fḍiḥ ksiɣ ɣas draɛ. Di lɛalam-nni n bandira Imaziɣen. Ta d Imaziɣen i tgi Imaziɣen. Imaziɣen. Aywa. Ṭwit tnayen bandirat, nneɣni, Lmeɣrib, tenni Imaziɣen. Iju mani ɣa kis, neggar igga brrr, necni ɣa tfa. Wa. Ɣa zzat ṣṣbeḥ mara tedda. Ɣa tfa. Ucan kij lbaraj. Wa. Jjihet n Aṭlas. Lbaraj-nni cت ɣir ɣ sbedden, ɣ fettcen, ɣ ggen di leḥbes. Wa tura ɣ ggen-as, ha! Xali Ḥasan, ggen-as taḥiyya. Awa, yeɛdu, uca ineqqed. Ini ma teẓriḍ li ɣa yaw. Ay sidi Ṛebbi lbaraka. Xali Ḥamid, d imeddukal, aɣni jjar. Allah ynewwerhum, ṣḥab arwis. Yeḥfeḍ xuya Ɛumar. Aqa mamec twaram rxu lixwan, marmiṭa tewjed, ma ca Allah. Tuɣa icennef rferfer, xuya Mustafa. Ɛebd Nnbi, nɛemma marmiṭa rxu, in ca Allah. Yac Ɛebd Nnbi? Mamec teffeɣ marmiṭa-nni, ta iɛref xas a xuya. Ta zid a nxẓar, bismillah, bismillah, ɛlik a Ṛebbi lbaraka, ma ca Allah. Aqa marmiṭa tewjed. Ad ig Ṛebbi lbaraka, d imeddukal i daneɣ itxemmamen. Neqqar-awem Allah yarḍi ɛlikum, ay imeddukal marra, ṣḥab lxarij, ṣḥab tammurt. Mamec d-awem-nniɣ, tisaɛatin bac ad yayem Ɛebd Nnbi. A weddi, Allah yarḍi ɛlik. Itɛjib-ayi Ɛebd Nnbi, ɣa xminni iksi marmiṭa-nni d yayem, aqa-wem xzar. Itsettef-as, iɛedder-as. Itḥelleq-as. Ad ig Ṛebbi lbaraka, ma ca Allah. Ad ig Ṛebbi lbaraka. Ɛebd Nnbi, tenniḍ-ayi wanta isum uḥuri. Isum uḥuri, wanita si Zuhri. Tbarek Allah. Ad ig Ṛebbi lbaraka. Awd, min d-ac ɣa iniɣ a Ɛebd Nnbi. Allah yarḍi ɛlik a si Zuhri. Tuyem marmiṭa g umcan-nnes, inna cuni tgid-as aya mḥenna. Ma ca Allah. Ḥetta tafeǧǧaḥt-nni ta si Zuhri. Wallah ila tafeǧǧaḥt marmiṭa, ya tbarek Allah. Tafeǧǧaḥt nican. Xu, inna c teqqim tjubyit, yak? Din wi s-iqqaren lubyit, wi s-iqqaren tjubyit. Aqa mamec twaram lubyit. Oh, ya Ɛebd Nnbi, wa ya Ɛebd Nnbi. Allah yarḍi ɛlikum. Tbarek Allah. Mec si Zuhri-inu. Xu, ad tgid zzitun, yak? Zzitun. Diri mḥemmer. Aqat. Iwa, ad ig Ṛebbi lbaraka, ṣafi, niweḍ a Ɛebd Nnbi, ɣa-wen-nekka. Ɣa-wen-nekka vidéo, as-nini Allah yarḍi ɛlikum. Ttaḥiyya zeg imeddukal i daneɣ itxemmamen, Allah yarḍi ɛlikum. Ṣḥab lxarij, ṣḥab tammurt-nneɣ. Taḥiyya zzay-wem ay imeddukal. Ɛezzi Ḥusayn, smin ɣas. Ɣas ijjen temja inna c arwaḥ, wallah ma rwa truḥ. Aqa-wem din xali Ḥusayn iwd tamja. Sḥa, sḥa. Sḥa, sḥa. Aqc cehden marra. Aggas bac awet tamja-nni. Yalla. La walu. Allah yarḍi ɛlik. هذه هي وديك هي، هذه هي لالة واش بغات. روح نيشان. ترى تخزع عبد الله. يتغنج يا خالي حامد. قصت شبامي. روح نيشان. Awa beddeɣ di tewwaḍt, wa ceyyaɣ war iɣiɣ. Amer acem tfehmed inay min d-am-nniɣ. Allah yarḍi ɛlik. Apisus n Jipisu dayes tabuḥyit. Sada leɛyun nnab, umam tuɣa tenɣit. Allah yarḍi ɛlik a xali Ḥusayn. Taḥiyya zzayek. Wallah, ɣak min ɣa tini di. Ɛad, wa teẓriḍ walu. Wazza ɛlik. Di Jabi imddukar. Yus-d xali Ḥusayn zeg Maca ggas ijj n ttaḥiyya i xali Ḥusayn, qbila jni di itɛic g Uliman. Ladenburg. Landburg. Laden, dak Laden. Asḥes. Laden. Laden. Burg. Ijj n ttaḥiyya zi ṣḥab Laden Burg. Ɛawed. Asḥes. Deg. Taḥiyya i xuya Fayṣel zi Sar, Aliman. Mamec as qqan i tendint-nni, xali Ḥamid-nni? Ladenburg. Ladenburg. Taḥiyya zzay-s i zeg iwdan i din iǧǧan g Uliman. Faysal, wa ntettu Faysal. Taḥiyya. Mmi-s xali Ḥusayn, yak? Taḥiyya xali Faysal, mmi-s xali Ḥusayn, zi Sar, Aliman. Allah yarḍi ɛlik. La walu, xali Ḥusayn. Lḥemdu lillah. Wa nkebbar zzay-s xali Ḥusayn. Taḥiyya ɛawed i ṣḥab Hanau. Ijj n ttaḥiyya i ṣḥab Hanau. Ijj n ttaḥiyya i ṣḥab Frankfurt. Ijj n ttaḥiyya Dortmund. Ṣḥab Afra-nneɣ. Essen. Essen. Allah yarḍi ɛlik a Si Zuhir. Nitni d nican Essen. Essen. Hadi Jabi xali Ḥusayn. Ma teẓrid a Si Zuhir, niqa ɣas min ɣa yini di Tamja. Ɣas min ɣa yini, wa. Qa cuf, ɣas. Marra xali Ḥusayn. Ɛad wa ccix, ssamɛek ccix, wa sbir ɣir uqɛed. Nitni nnaɣ tmejmaɛt. Wnit mani tenheza mraru. Aywa din. Allah yarḍi ɛlikum. Jabi xali Ḥamid, ṣḥab Rwisi, ṣḥab čča-nneɣ, taḥiyya zzay-s. Ala imddukar, marḥba. بسم الله. هاي، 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 هاي. بسم الله. Ṣafi, yessewjed marmite-nni a Si Ḥusayn. Din tbarek Allah. Ay ssemwiɣ yidi d ay ssu. Ma ca Allah. Si Zuhir, السلام عليكم. Ṛebbi, marḥba. Ya ɛzizi, marḥba. Ça va,